warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kita dari kelompok limbah kimia. Di sini kita ingin membuat eksperimen, yaitu membuat es krim tanpa kertas. Sebelumnya, perkenalkan, saya Muhammad Ihsanuddin Ramadan. Dan Muhammad Ahmad Suryo. Saya Chelsea Mahasiswa. Saya tadi Ibu Marcella. Lanjut saja ke alat dan bahannya. Tonton sampai selesai ya. Untuk alat dan bahannya ada es batu, cup es krim, sendok es krim, gelas ukur, garam pasar, susu, plastik ziplock, dan satu buah batu. Enak banget, enak banget teksturnya itu lembut kayak es krim pada umumnya. Enak. Nilainya 90. Terima kasih Bapak. Nilainya berapa? 92. Terima kasih Bu. Ngomongin mau ngomongin? Tekstur. Nilainya? Nilainya 90. 88. Terima kasih. Bagaimana hasil dari eksperimen ini? Apakah es krim yang dihasilkan sudah mencapai konsistensi yang diinginkan? Saya hasil eksperimen ini cukup baik, memiliki rasa yang pas dan manis, lembut. Namun secara tekstur belum, karena es krim ini masih terlalu cair dan sangat mudah bercair. Saya ingin menjawab soal nomor 2, yaitu mengapa kita perlu menambahkan garam dapur ke dalam es batu. Apa fungsi garam dalam proses pembuatan es krim? Menurut saya, fungsi penambahan garam saat pembuatan es krim itu untuk menurunkan titik beku es krim sehingga es krim tersebut tidak mudah cair. Saya ingin menjawab pertanyaan nomor 3. Pertanyaannya itu, apa perbedaan hasil eksperimen ini dengan proses pembuatan es krim menggunakan kulkas? Apakah ada kelebihan atau kekurangan dari metode tanpa kulkas ini? Jawabannya itu, pembuatan es krim menggunakan kulkas secara tekstur lebih lembut dibanding metode tanpa kulkas. Hal ini dikarenakan dalam metode tanpa kulkas, pengocokan dilakukan tanpa pendingin sehingga menghasilkan buih yang kurang stabil. Kelebihan dari es krim dengan metode tanpa kulkas lebih cepat membusuk, tetapi kekurangannya lebih cepat mencair dibanding es krim dengan metode menggunakan kulkas. Nomor 4, apakah ada cara lain untuk membuat es krim tanpa kulkas yang mungkin lebih efisien atau menghasilkan es krim dengan tekstur yang lebih baik? Tadi kan kelompok kami nyobain 3 cara, Bu. Jadi yang paling efisien tuh ada dikocok-kocok pakai plastik ziplock sama
pakai kaleng, Bu. Kesimpulan yang dapat kita ambil yaitu eksperimen membuat es krim tanpa kulkas ini adalah realisasi dari materi sifat poligamis larutan, yaitu penurunan titik beku. Cara kita menurunkan titik beku yaitu dengan cara menambahkan garam dan es batu. Menurut kita, eksperimen yang sudah dilakukan, semakin banyak kita menambahkan garam pada es batu, akan semakin cepat juga penurunan pembekuan larutan tersebut, dan semakin kecil perantara larutan tersebut akan semakin cepat juga proses pembekuannya.